25 yaşında beyim kaza yaptı. 45 sene, 46 sene ona baktım. Allah'ım eşimden sonraya bırakma beni ya Rabbi. Bırakmayacak inşallah. Allah'ım ne olur. Senden başka kimsem yok. Bir eşim sensin Allah'ım ne olur. Dualarımı kabul eyle Yüce Rabbim. Çatak dört toprak inşallah. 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 Çok sıkıntıyla günüm geçti, çok. Allah'ım ne olur, bıktım, canıma tahdidi, intihar edeceğim gayrı diyordum. 46 sene bunun peşinde koştum. Ev yok, aylık yok, bebe yok, hiçbir şey yok. Bir geldim eve, idrarı taşıyor, dökülecek. Böbrekte hiç su kalmıyor. Ben gidersem bunun hali ne olur acaba dedim. Ne olur. Gözüne bakıyorum. Ben gideceğim de diyemiyorum. Bir şey de diyemiyorum. Gidemedim. Geldi geçti, deldi geçti. Nazlı yar yatalı 47 yıl oldu. Nazlı yarın gül benzi sarardı sordu. Nazlı yarın emsalları torun sahibi oldu. Ne olur Nazlı yarım kalksan ayağa diyor. Evimizin o unuttum boylarını nasıl yiğitsin. Ayağa kalkmaya yemin mi ettin? Ne olur Nazlı yarım kalksan ayağa diyor. Nazlı yar yerinden kalkamaz oldu. Lambasını çırasını yakamaz oldu. İşinin dostunun içine çıkamaz oldu. Ne olur Nazlı yarım kalksan ayağa. Sizi tanıyabilir miyiz? Ben Avanos Çalış kasabasında doğdum, büyüdüm. 74 yaşındayım. 25 yaşında beyim kaza yaptı. 45 sene, 46 sene ona baktım. Ne o çıkabildi, ne ben çıkabildim. 7 yıl içeride yattı. Çıkaran da olmadı, götüren de olmadı. Burada Mehmet abim vardı. O gelirdi arabasıyla getirir, muayenesini yaptırırdı. Her ihtiyacını yapardı, getirir koya bırakır giderdi. Eşiniz ilk kazayı nasıl yapmıştı? Tohum ekmeye gitmişti. Gelirken traktörden düşüyor. Bir büyük su argı denk geliyor. Traktörün üzerinden sırtının üzerine düşünce büyük bir taş geliyor sırtına. O taş 2 yerden belini kırıyor. Kaza anında getiriyorlar. Taksinin içine tortop sokmuşlar. Buraya getirince sedyeye uzatınca omurilik kopmuş. Doktorlar bakınca omurilik kopmuş, bunun alt tarafı öldü, bunun can gelmez, götürün yatırın demişler. Abim razı olmadı, Ankara'ya aldı gitti, Hacettepe'ye götürdü. Sabahsı Arife'ydi, ertesi gün bayramıydı, doktorlar tatildeymiş. Bir tane doktor bulmuş abim, baktırmış. Bu iyi olmaz demiş, 3 gün sonra vefat eder, götürün eve yatırın demiş. Evde 12 gün yattı, menfaat etmedi, çok sancıları, ağrıları vardı. Çok fizah ediyordu, fizahından kimse yanına gelemiyordu. Amcası var, Allah razı olsun duruyor Antalya'da. Onunla 12 gün böyle sağa sola çevirdik. Bel kırık olduğuna dönemiyordu, yiyemiyordu. Kendim iğne yapardım, günde 3 tane ağrı kesici yapıyordum. Çok çektik. Ondan sonra gidemedik. Oğlan kardeşleri, babası Almanya'daydı. Annesi telefon açtı, getirttirdi. Geri Ankara'ya götürdük. Hacettepe'de 12 gün yattı. Ameliyat ettiler. Ameliyat anında bizden kan istediler. Kayınpederimle kan aramaya gittik. Biz gidince ameliyat etmişler. Getirmişler hasta bakıcılar, yüzün kuyruğu atmışlar. Geldik ki belli bir tarafa kayma yapmış. Ameliyattan çıkan yeni hasta. Neredeyse boğuluyormuş, yastıkta ağzına kapanmış. Orada 12 gün daha yattık, çıkardık, getirdik, eve yatırdık. Evde 3 ay kaldı, sırt üstü yattı. Banyo yaptıramadım. Bel kırık, ağıp döndüremedim. Başını böyle sabunlardım, gövdesini sabunlu suyla silerdim. Yani çok çektim, çok çektim. Ondan sonra götürdük, geri yatırdık. Bir Fransız hastanesi vardı İstanbul'da, oraya götürdük. 8 gün kaldık, 8 günden sonra dediler, bir konsey haline oturalım, doktorlar sana karar verelim. Oturmuşlar, bir tanesi geldi dedi ki size ben anlatacağım, biz oturduk. Biz bunu ameliyat yaparsak dediler, ya düzelecek ya da tüm sakat kalacak.
Gözü görmez, eli tutmaz, konuşamaz. Ben gayıl olmadım, kendi de gayıl olmadı. Sabah 9 geri çıktık İstanbul'dan ağlayarak geri geldik buraya. Nereye gittiysek bir imkan bulamadık. Hiç çaresini bulamadık. Getirdim, eve yatırdık. Ara ara hastaneye götürüyordum. 7 yıl içeride yattı. Araba olmadığı için kendi de kullanamıyor araba olsa zaten. Yattığından karnına taş toplanmış, ceviz kadar olmuş. Hiç durmaz fizak ederdi. Gene abim getirdi, ameliyat ettirdi. Ondan sonra evi diyorum küçük Mustafa'daydı. Orada bir tane döşemeci vardı. Onun bacakları yoğumuş. Arabaya binerken görmüşler. Nasıl kullanıyorsun? Bacakların yok demişler. Eliyle kullanıyorum. Her şeyi eliyle, freni, gazı, depreci. Ondan sonra gidemedim, arsam vardı. Onu sattım, buna bir murat aldım. Abim de eline yaptırdı her şeyini. Yani kurtulmuş oldu içeriden, çıktı. Arabayla gittik, geldik doktorumuza, kendimiz gittik, geldik. Ondan sonra o ameliyattan sonra karnında kaldı. Geri yerine koyduramadım. Oğlan kardeşlerim geliyor soruyor. Kardeşim nasılsın, iyi misin? Çok iyiyim abi. İyi bacım diyorlar. İyi değilsen bize haber ver diyorlar. Biz seni hemen uçururuz diyorlar. Gözüme bakıyor, ağlıyor. Ağlayınca dayanamıyorum. Vicdan azabı çekiyorum. O abim gidiyor, biri Almanya'dan geldi. O kadar bunaldıydım ki yani. Çok sıkıştırıyorlardı. Git diyorlar, bu ortada git diyorlar. Çok gelsin diyorlar. İkimiz de 25 yaşındayız. Aynı gün doğmuştuk. Dayımın torunu olur. Abimin Almanya'dan geldiğini duyunca yanına vardım. Abi ben çok sıkıntılıyım dedim. Ben çok sıkıntı çekiyorum, ne yapacağım dedim. Öyle deyince bana dedi ki, acaba nene bunaldın dedi. Beyi kaybettin say dedi. Bey yok dedi, çocuk yok dedi, evin malın yok dedi. Sen onların yanında sığıncıyla duruyor. Biz sana bakamıyor mu dedi. 7 tane oğlan kardeşim var, bir de ben idim. Çok severlerdi. Sabahından erkenden kalkıp geleceğim dedi. Ne yapacağım abi gelip de dedim. Sen dedi nüfus cüzdanını al gel dedi. Ne yapacaksın nüfus cüzdanını dedim. Derhal seni dedi boşatacağım ondan dedi. Boşatacağım dedi, onlara da sıkıntı çektirip seni ezdirmem ben dedi. Sana biz bakamıyor mu dedi. Besleyemiyor mu bir tek bacımızı dedi. Bir geldim eve, idrarı taşıyor, dökülecek. Böbrekte hiç su kalmıyor, idrar boyuna çekiyor sonta. Günde 3-5 litre su içiyor. Onun suyu verilecek, altı değişilecek. Sürekli böbrekler sancı yapıyor. İğne yapardım günde 1 tane 2 tane iğnesi vurulacak. Ben gidersem bunun hali ne olur acaba dedim. Ne olur. Ben nasıl gideceğim dedim. Allah'a bana yardım et, ben bunu nasıl atayım dedim. Gözüne bakıyorum. Ben gideceğim de diyemiyorum. Bir şey de diyemiyorum. Gidemedim. Abim 1 ay izinde durdu. Almanya'ya gitti. Yanına varamadım. Öyle gittim evine. Kaçtın öyle değil mi dedi. Kaçtın bir daha gelmedin yanıma dedi. Bir yandan da bana sıkıntı yapıyorlar. Git diyorlar. Diyemiyorum. Gidersem ortada kalır diyorum. Ölür bu diyorum. Yanına girmiyorlardı ben olmayınca. En sonu sıkıntı devam etti. İndim, otobüs vardı, bindim. Abimgile telefon açtım, ev telefonu vardı o zaman. Abimin ikisi de durakta çalışırlar, durak kendilerini. Geldiler beni aldılar, abimin birinin evine gittim. 12 gün kaldım. Köyün belediye başkanı da arkadaş olurdu, ona telefon açmış. Demiş ki ne yemek veriyorlar, ne bakıyorlar. Bunlar beni öldürmeye terk ettiler demiş. Hanımı kovdu babam demiş. Gidek de getirek ne olur demiş. Gelmiş, belediye başkanı gelmiş. Anneye babaya da der ki ben çok bunaldım, Ürgüp Görem'e bir dolaşıp geleceğimdir. Buraya geldi. Neyse abimin oraya geldiler, zile bastılar. O inemez kendi de. Abimin hanımı indi, yanına varmış. Varınca ağlamış. Fatma ne olur demiş, Müzeyyen'e söyle de geçsin. Çok sıkıntılıyım, dardayım demiş. Bir de abimin hanımı geldi dedi ki yalvarıyor, ağlıyor, arabanın içinde oturuyor. Bir de in de görüş dedi. İndim. Kardeşin gelmeden in dedi. Kardeşin gelirse göndermez seni dedi. Ağlayınca dayanamadım. Eşyalarımı aldım, indim, geldim. Aynı sıkıntı devam etti. Bitmedi. Bunun sık altı üstü değişilecek, yıkanacak. Neyse tüm soyarım. Çarşafını neyse yatağını, yorganını yıkarım. Çok
uzun süre yıkanır. 4 saatte yıkardım. Bayağı su harcanırdı. Ben şimdi sana bir şey söyleyeceğim dedi. Söyle dedim, ne diyeceğim dedim. Köyde 3 tane cami var dedi. Ben dedi sağlığımı yitirdim, kaybettim dedi. Çalışma gücüm yok dedi. Camilerin kapısına varırım dedi. Bana yardımcı olun. Allah rızası için derim. Para alırım cuma günleri, sana odun kömür de alırım. Yiyecek de alırım. Seni aç açık koymam, hiç korkma dedi. Aç kalmam da dedim. Ama kömür oduna dedim biraz zorlanırım. Nasıl alacağım dedim. Aylık yok, gelir yok. Hiç korkma dedi. Onu ben temin edeceğim dedi. Sen beni götür yeter dedi. Bana yemin verdi. Benden garantiyi aldı. Nasıl yapacağız, nereye gideceğiz dedi. Ben de dedim ki olan kardeşimin evi var. Oğlan kardeşime telefon açayım. O da Almanya'da. Zaten burada da evi var. Burada kalıyordu. Abi durum böyle böyle. Bizim hiç dirliğimiz yok. Biz çok geçimsizlik. Çok huzursuzluk. Evi verebilin mi dedim. Öyle deyince bacım ayıp ediyorsun dedi. Ev benim değil senin dedi. İstediğin kadar otur dedi. Burada da abimin hanımı var. O Mehmet abim dediğimin. O hanım da çok değerli bir hanım. Allah ana satasın orada yatsın. 7 sefer ameliyat oldu. Benle yatırdı, kaldırdı evinde, iyi etti, tedavi etti, bizi götürdü. O şekilde değerli bir hanım. Geldi, ben eve hiç gidemiyorum. Kapı dışarı çıkamıyorum ben. Bu nereye gitti, nereden geldi, ne yaptı? Abimin hanım evi temizlemiş. Telefon açtı, ev temiz dedi, gelin dedi 3 gün sonra. Hemen ben bir araba bulayım dedi. Gittiydi bir araba bulmuş, 9 tane adam bulmuş, bir göz damın içi hepsi. Bunlar yanımızda oturuyor, kalkmıyorlar. Ana baba. Telefon açıyor, ladar var, orada gider, canını sıkısını orada giderir. Açıyor, ne oldu diyor. Yok diyorum, sadece yok diyorum, oturuyorlar diyorum. 3 kere telefon açtı, 12'ye oturdular, kalkmadılar. 12'den sonra kalktılar, tamam dedim, gelebilin dedim. Zaten arabayı insanlar ayarlamış. 500 metre geriye durdurdu arabayı. Babam annem duyar da kapıya kamyonu sokmayayım. Şimdi ağır konuşurum, hatırlarına değmeyeyim dedi. Kendi havluya girdi arabasıyla. O gelenler de hemen yarım saat sürmedi. Arabayı arkaya attılar eşyaları, gittik indik. 14 sene oturdum orada. Ayırt olduktan sonra süt de geldi, yoğurt da geldi. Amcamın kızı yattığı yer nur olsun. İnşallah ağzında bulunsun. Bize helkedirik, bazı yerde aşırma diyorlar. Onun dolusu bir yoğurt çalmış getirmiş. Yoğurdu görünce dedi ki, hadi bana yoğurt mu getirdin dedi. He Nühat dedi, yoğurt çaldım sana dedi. Bana dedi ki Müzeyyen bir tabak getir de yiyeyim dedi. Ben getirdim yedi. Nühat sana bir şey soracağım dedi. Sor hadi bana ne soracağım. Sen hiç yoğurt yemedin mi dedi. Yoğurdu görünce yoğurt getir yiyeyim dedin dedi. Biz bir senedir yoğurt yemek ki dedi. Çok rahatladım, ayırt oldum. Her şeyimi aldı. Oğlan kardeşim odunumu kömürümü aldı. Caminin önüne gitmeye de gerek kalmadı. Ama sıkıntım hiç bitmedi. Yaralar çoğdu, hastalığı çoğdu. Böbrek bitiyordu sonta çektiğinden boyuna. Karnının sontası da çok büyüdü. Çok uğraştım. Sonra sontayı kendim değiştim. Doktora getiriyordum 15-20 günde 300 lira para veriyordum sontayı değişmeye. Sonra doktor gösterdi sağ olsun. Bunu dedi kendiniz değişebilirsiniz dedi. Önce kaynatıyordum, alamıyordum sontayı. O zaman da 25 liraydı bir sontası. İstanbul'dan getiriyorduk. Kalınıdı, baş parmağım gibi o sonta kalınıdı. Karnından girdiği için. Hayrına getiren oluyordu, alan oluyordu. Bilmiyorum ben hangi birini anlatacağım. 46 sene biter mi? 3 ay şehir hastanesinde yattım, hiç kimse gelmedi. 3 ay kaldım, yeğenim kız geldi. Hala dedi yeter dedi, gebereceksin sen de gebereceksin dedi. Seni dedi en iyisi dedi bir banyo yap git de dedi. Bu Onlif adamcamın yanında ben kalayım dedi. Giyece getiririm de dedi gündüz dedi. Evine götürdü, banyo yaptırdı, getirdi. Beyin kanaması geçirdi, eli tutmadı, konuşamadı, kaldırıp indiremedim, ağdırıp döndüremiyorum. Çok sıkıntıyla günüm geçti, çok. Namazlarının başına oturuyordum, ellerimi açıyordum. Döndüremiyorum, kaldıramıyorum, yukarı çekeceğim, aşağı çekeceğim. Kendini kıvırama imkanı yok, yarı yerden can yok.
Aşağı çekeceğim, geri çekeceğim, geri öte yanına döndüreceğim, bu yanına yarayı saracağım. Üstüne çıkacağım, döndüreceğim, geri bu tarafa, geri o bir tarafı saracağım. Geri sırt üstü döndüreceğim, yukarı çekeceğim, sırtına yastık koyacağım, karnını doyuracağım. Bir gün çekemedim, kendini bıraktı. Uğraşıyorum, çekemiyorum, namazla anlatıyordum. En sonu bir gün çekemedim. Üstümün 2 tane bebesi var, genç, askerden geldiler. Annesine dedim ki ne olur çekemedim. Yemek yediremiyorum, aç dedim. Oturtturacağım, sırt üstü nasıl iyisin? Sırtına 3 tane yastık kurdum. Çocuklarım yok burada dedi. Hepsi de ihtiyar burada anam. Yaşlılar şeysi bura. Allah'ım ne diyeyim dedim, görüyorum biliyorum dedim. Şuraya oturdum. 10 dakikam oturdum, 15 dakikam oturdum. Bu zil çaldı kapının. Ha? Kapıyı açtım. Uzun boylu bir adam. Ağzında maske, o zaman da şu hastalık şeysi vardı. Gözünde gözlük, kafasında şapka. Beni dedi annem gönderdi dedi. Sen kimsin dedim, ben İbrahim dedi. Annen kim dedim, komşum dedi. Komşum kim dedim. O kadar beynim dönmüş yani. Esma Hanım dedi. Benim Esma Hanım diyen komşum yok ki dedim. Amma yaptın ha dedi. Müzeyyen teyze sen ne uğruyorsun dedi. Annesinin bağına gitmiş, annesi yeşillik göndermiş, onu getirmiş. Sen dedi beni tanıyamadım dedim. Maskeyi çıkar, ha. Tanıdım İbrahim dedim. Müzeyyen teyze dedi, niye böyle oldun dedi. Hiç sorma dedim. 2 saattir uğraşıyorum, oturtturamadım dedim. Kimseyi de bulamadım. Ben gidiyorum, sen gidemem dedim. Niye dedi, içeri gir dedim. Neyse adam girdi, ayağını çıkarttı. Bir baktı şöyle. Ne yapacağım dedi. Yukarı çekip oturacağım, gücüm gitmedi dedim. Adam çıktı yukarıya. Koltuğunun altına elini bir soktu. Vallahi bir tane asıldı. Baba yiğit adama. Çekemedi. İlk asıldığında çekemedi. İkinci de çekti, oturtturdu. Kalktı dedi ki, Müzeyyen teyze vallahi sakat olun sen dedi. Sen yanına bir adam tutman lazım. Benim bu adama gücüm gitmedi. Senin nasıl gücün yetiyor dedi. Allah yardım ediyor dedim. Allah yardım ediyor, param yok, tutamam adamı dedim. Ailem çok az dedim. Hemen annesine telefon açmış, böyle oldu. Müzeyyen teyze beni tanıyamadı, bir adamcayı kaldıramamış. Bu kadın sakat olur, bu kadın bir adam tutsun, yazık yanına demiş. Nerede tutacağım adamı, nasıl tutacağım? Köyden bacısı geldi ziyaretine. Altını biraz değiştim. Affedersiniz, sırtına çıkmış. 2 yerden geliyor, kalın bağırsak delindi. 3 kere ameliyat ettirdim, tutmadı. Etler çürüdüğünden dikiş giri açılıyor. Biraz değiştiğimden de sırtına çıkmış. Bir de döndürdüm. Bir açtım bezi, kız kardeşini çığırdım. Görsün diye. Ne var yenge dedi, buraya gel dedim. İçeri gir dedim, girdi. Bir tane bak hele dedim. Bakmaz bana dedi ki aşk olsun sana. Allah'a ben olsam değişemem dedi. Sen nasıl değişiyorsun bunu dedi. Ben değişiyorum dedim. Hemen pijamasını atletini büktüm. Kafasından sıyırdım, çıkarttım. Altını üstünü temizledim. Islak mendille sildim. Neyse. Hiç daha bir gün dışarı çıkarttırmadım. Bir gün daha komşular sorun söylesinler. Daha senin evinde şu kokuyor, bu kokuyor, hasta var. Nasıl hasta var senin evinde diyorlar her gelen. O kadar temiz tuttum. O zaman da sağlıklıydım. Şimdi sağlığım da kalmadı. Belimden çok rahatsızım. Doktor hariteye dönmüş diyor, teyze bilin diyor. Omurgalar aşınmış diyor, zorladı diyor. Ameliyat edersek sakat olun diyor. Kilonu diyor alacağım, kaybedeceğim. Mideyi küçülttüreceğim. Ondan sonra diyor rahatlan. Yoksa rahatlayamam diyor bu durumla diyor. Nasıl küçülteyim? 40-50 milyon istiyorlar bir mideyi küçültmeye. Nasıl küçülttüreceğim? Nasıl gideceğim? Bu sıkıntılarla, bu eziyetle, bu ağrıyla günüm geçip gidiyor. Bilmiyorum işte. Allah yardımcımız olsun. Allah bu günümüzü de aratmasın. İyi günüm yine de ayaktayım. Sıkıntıyla geçiyor günüm ama ne yapayım? Alıp satan yok, getirip götüren yok. Kazlı bez bulamadım. Yaralara. Alıyorum yetiştiremiyorum. Hastane bana dedi ki buna dedi sen biz yetiştiremiyoruz da sen nasıl yetiştireceksin dedi. Torbayla getiriyorlardı gazlı bezi 2 gün gidiyordu 3 gün bitiyordu. Biz yaraları çoğudu. 8 tane yara vardı 2 de ayağında vardı. Yaralar yatmaktan dolayı. Yatmaktan dolayı oldu. Etler çürüdü.
Yattığı için yaralar oluştu. Çıkarttım getirdim, gazlı bez bulamadım. Alıyorum yetiştiremiyorum. Fazla bir param yok, alamıyorum. Komşu ziyaretine geldi, dedi ki ne yapıyorsunuz, nasılsınız dedi. Ben de dedim ki nasıl olacak dedim. Gazlı bez bulamıyorum, yetiştiremiyorum dedim. Hem oturuyordu, siliyordum, yaşını getiriyordum, kucaklayıp yatağa geçiriyordum. Kucaklayıp tekerlekli arabaya bindiriyordum. Cuma günleri Cuma'ya giderdi, hiç durmazdı evde. Bindirirdim, yanına bir adam bulurdum. Yeğenim bunu Ömrü'ye götürdü 2 sefer. Orada çok sıkıntı çektim. Ondan sonra hacca yazıldı. 3 yılda çıktı. Umre'ye birlikte mi gitmiştiniz? Beyimle birlikte gittim. Kim bakacak ona? Orada işte tekerlekli arabayla indiriyordum otelden. Götürüp tavaf yapıyorduk. Ondan sonra geliyorduk. Otobüse binmek mesele. Otobüsün kapısı çok dar. Arabanın kolundan tutuyordum, ağlıyordum. Bir gün Araplar gördü otelin önünde. Zayıf bir Arap çıktı geldi. Hacı çekil dedi bana. Çekildim. Divarın bacağının altından soktu elini, birinde boynundan soktu. Bir desteledi kaldıramadı. Çok baba yiğit dedi. Kaldıramayınca o bir baba yiğit Arap vardı o geldi. Çekildi o zayıfa. Elini soktu, bir kaldırdı. Allah razı olsun ondan. Kucakladı. Otobüsün içinde koltukta adamın kucağında duruyor. Bir bağırdı Arap. Biri kalktı, o tutturdu. Arabayı katladı, otobüsün altına soktu. Bin hacı bin dedi bana. Ondan sonra neyse vaktimiz geldi. Şeytan taşlamaya gidecek. Arafat'a çıktık. Çadırın direğine bunu oturtturdum. Sırtını dayadım. İhramın üstüne örttüm. 24 saattir oturuyor. Yaraları var. Haçta elma dağılıyor, muz dağılıyor. Kendi kalkıp alma gücü yok. Alamaz, yiyemez. O yemiyor diyeyim ben. Ben de kalkıp almadım. Mecbur kaldım, yanına vardım. Mecbur varacağım. Torba dolmuş, patlamaya gelmiş idrar torbası. O da geriye vurunca böbreklere vuruyor, sancı yapıyor. Ben de hemen sontasını çıkarttım. Sontada takılı torba. Orada tıpası var, tıkadım. İdrarını döktüm, taktım. İkindiyle akşam orada beraber kılınıyor, kıldık. Hadi dediler, araba gelecek. Herkes Kure'den gitti, arabaya bindi, bu çadırda kaldı. 3-4 kişi bir oldular, tekerlekli arabaya bindirdiler. İkindileyin Arafat'tan çıktık. Sabah ezanı Allahu Ekber dedi, şeytan taşlamaya vardık. Sürerek götürüyor, iyice yorulduk ki. Hiç kımrayacak hayrımız kalmadı. Oraya vardık. Ben yürüyemez oldum, bittim gayrı. Asansörü görmemiş, asansör varmış. Merdiven çarpıyor ya yukarı çıkınca. Nasıl bu arabayı, tekerlekli arabayı çarptıysa, ön teker arkaya gider, arka teker yukarı kalkar, ağzı yüzün kuyulu düştü. Geliyorum, ben arkadaydım, geç geldim. Baktım ki yüzün kuyulu yerde yatıyor. Koştum, çıktım ama çıksam ne olacak? Bir bağırdım. Kollarına baktım, acaba kolunda kırık var mı? Ayağı kırık olsa neyse, zaten yürüme yok. Kolları iyi, kolda bir şey yok. Ayağında da yok. Bir kucakladım, kaldırmak mümkün değil. Orada yine şeytan taşlanan yerde bir Arap oturuyor. Benim vaziyetime baktı, hem ağlıyorum, hem kucaklıyorum, kaldıracağım, kaldıramıyorum. O Arap geldi, o tutturdu. Orada şeytanı taşladı, bir daha da gitmedi. O abimin hanımı attı, benimkinde, onunkinde. Ondan sonra oradan çıktık. Allah bin kere razı olsun. O İstanbul'da bizimle giden hoca vardı. Genç bir hocaydı. Yardımcı oldu, bayağı yardımcı oldu. Aşağı indik, oteli bulamadık. Öyle bir başımız döndü ki. Sabahaca yol geldik. Hiç de yatmadık. Zaten bende de şeker tansiyonum var. Onda da var. Aldık hele çıktık yola, herifin tekerden yapıştık arabanın kolundan. Gidiyor. Gitmiştik, bayağı uzaklaşmıştık. Hem otelden hem Beytullah'tan uzaklaşmıştık. Şurada şeyimizi gösteriyor. Hacı yanlış diyorlar. Başka bir şey yok. Öğlen okundu yeğenim. Bak sabah ezanında çıktık, öğlen okundu. Oteli bulamadık. Arıyor. Abim hanımı dedi ki o gün de cuma, o gün bayram, kurban kesilecek.
Sabah dedi kaçırdık ya, ben öğleni kaçırmam. Şurada mescit var, ben namaz kılacağım dedi. Gittiydi. Orada namazı kılmış. Ben diyor biraz dinleniyorum. Dinleniyorum da biz yolun üstünde dinleniyor herifine. Namaz da kılamadık. Yolun üstünde duruyor. O yanına kaçıyor, soruyor. Bu yanına kaçıyor, soruyor. Otellerin önünde insanlara soruyor. Bura nere, ne taraf? Çok uzak. Bir de otelden bir adam görmüş. Bir de indi geldi. Siz kayıp mı oldunuz dedi. Kayıp olduk dedik. Araba durmuyor mu dedi. Yok dedik. Durmuyor dedik. Kardeşim hanımı da mescit yakın şu binalar kadar hemen çığırdım. Gel in dedim. Ben size yardımcı olayım dedi. Çok iyilik ikram eden dedim. Hem aç, hem susuz, hem yarası var, hem cılbak. Adam çok rahatsız. Sen nerelisin dedim. Diyarbakırlıyım dedi. Ben hoca olarak geldim bunların başında dedi. Ben görevliyim dedi. Ne olursan ol bize yardımcı ol da dedim. Hemen elini kaldırdı. Bir araba geldi durdu. Turuncu 50 riyal çıkarttı verdi. Önce Rıfat'ı bindirdi. Arabasını arkaya koydu. Kardeşimin hanımı da bindi. O da yanımıza bindi. Dedi ki paranı vereyim dedi hocam dedi. Yok dedi. Ben verdim dedi. Sana da vereyim de dedi. Çocukların varsa bir şey al dedi. Ben dedi senden para istiyor mu dedi. Ben sana yardımcı olayım diyeyim bindim dedi. Arabaya bindi. Sizi bunlar indirir şurada dedi. Götürmez dedi. Peki dedik. Geldi tam otel böyle çukurun içindeydi. Bir diklik gire bizi durdurdu şoför. Benim dedi müşteri alacağım dedi. Kendileri otelleri buraysa dedi insin gitsinler dedi. Neyse arabadan indirdik. Ona da şükür. Oteli gösterdi ya bize. Rıfat yalvardı para vereyim diyeyim, parayı almadı. Dedi ki bu adama para verelim de seni yerine götür, oteline götürsün dedi. Ben giderim dedi. Arabadan indik. Araba gitti. Adam arabaya binmedi. Bir araba da çevirmedi. Geriye döndük baktık ki adam yok. Bizi oraya indirdi, teslim etti, gitti. Allah yardım ederse böyle gidiyor. Ondan sonra geldik zaten. Kurbanıydı 3 gün sonra. Tavafa gideceğiz, götüren yok. Son tavaf, veda tavafı. Sonra geri o bizi bırakan hocayı aradı. Gene Allah razı olsun o hocadan, gene dayanamadı bunu götürdü. Son tavafını yaptırdı, getirdi. Ondan sonra oradan öğleliğine ayırt olduk. Çok sıkıntı çektim. Arabaya bindiremedim. Düştü kaç sefer. Nereye gittiysem bu adamla sıkıntıyla uğraştım. Ne söyleyeyim? Geldi geçti, deldi geçti. Ne diyeceğim? Nazlı yar yatalı 47 yıl oldu. Nazlı yarın gül benzi sarardı sordu. Nazlı yarın emsalları torun sahibi oldu. Ne olur Nazlı yarım kalksan ayağa diyor. Evimizin o sorgun soğutsuğun unuttum boylarını nasıl yiğitsin. Ayağa kalkmaya yemin ettin, ne olur Nazlı yarım kalksan ayağa diyor. Nazlı yar yerinden kalkamaz oldu, lambasını çırasını yakamaz oldu. İşinin dostunun içine çıkamaz oldu. Ne olur Nazlı yarım kalksan ayağa. Yeğenim Almanya'dan geldi beni koya götürdü. 3 yıldır gitmiyorum dedim. Ne olur çabuk gel dedi yeğenime. Gelirim Rıfat amca dedi. Gittik yas dokundu. Geldim ki susuz karanlıkta yatıyor. Lambayı yakamaz kalkamaz. Bunu söyledim. Hırlanıp da oturmadım ocakta. Görüp bebe götürmedim kucakta. Yalan dünyanın yakmadığı ocakta. Kayseri'ye geldim yanar mı diye. Gene yanmadı ocağım. Ne diyeyim? Bir kalburcu geçse de bir kalbur assam, uğrunu toprak elesem, iller gibi ben de bebe belesem, ne olur Allah'ım verseydin el kadar et de bak. Üzülüyorum, ki ağlıyorum, ki söylüyorum işte. Böyle uğraşırım, otururum, ağlarım, söylerim. Onu çok özlüyor musun Müzeyyen teyze? Özlüyorum, çok faydası vardı bana. Beraber markete giderdik, beraber doktora giderdik. Bir yeğenim var, innem ilacımı alan, bakan, çeken Hatice. Öğretmen olan. Özlerim, özlememiyim, özlüyorum. Sevdim zar, bilmiyorum ki sevmişsin. O kadar sıkıntıyı çeker miydim sevmeseydim, seviyordum. Ne bileyim işte. Kimseden hayır yok, tutar elin görür gözün, dünyada başı beraberin.
Seçiminizi inşallah iyi yaparsınız, iyilerinden iş olursunuz. Allah kimseyi kötüye dek getirmesin. Ben çektim, Allah kimseye çektirmesin. O çoluğunu çocuğunu atıp gidenlere de Allah vicdan merhamet versin. Vicdan merhamet olmadığından, sevgi saygı olmadığından bunu yapıyorlar. Bebeğim de yoktu, herifim de yok sayılırdı. Aylığım da yoktu, evim de yoktu. Altınım vardı çoğudu, Almanya'daydı, sattım, 2 tane arsa aldım. Birini sattım, buna araba aldım, birini sattım, eve girdim, evin parasını ödeyemedim. Oğlan kardeşlerim ödedi, 3 tanesi. Evi aldım, 750 liraya çıktı, sonra kiraya verdim, kendi ödedi. 30 sene sonra geldim, gelemedim. 15 yılda bu muhtarlık yaptı. Muhtarlıktan emekli oldu, Allah'a şükürler olsun, hiçbir şeyimiz yoktu. Hiçbir şey olmayınca kimse de sahip çıkmadı. İşte sağlığım bozuldu, yürüyemiyorum şimdi belimde. Bilmiyorum işte. Eller allar giydi, bende karalı, benim ciğer ölenece yaralı. Böyle gidecek gayrı. Ne yapalım? Allah'ıma şükrediyorum, ibadetimi ediyorum. Kurban olduğum Allah'ta bir tane yeğenim çıktı karşıma, o bana bakıyor. Hatice var, yeğenim öğretmen. Onun kız kardeşi var, o geliyor. İsmail var, o da abisi, o geliyor. Onlar da bana yetiyor çok şükür. Her ihtiyacımı alıyorlar, getiriyorlar, götürüyorlar. Yardımcı oluyorlar. Hayalhanem hakkında ne söylemek istersiniz? Allah razı olsun derim. Gönderdiler sizi, geldiniz. Teşekkür ederim onlara. Duyurdukları için. Söylemesem iyi olur da cennetimi kayıp mı diyorum diye korkuyorum bir yandan da. He. Burada çektim diyorum, orada çektirmesin bana. He. Ne olur diyor, yanıma yakın yat diyor. Beni incitmedin, üzmedin diyor. Çok diyor sohbet ediyorduk diyor. Bana diyor mezarı delsinler de elini uzatsınlar bana diyor. O kadar incitmedim yani. Bu da Allah'tan. Rahmetli Rıfat amca vefat ettikten sonra onu hiç rüyanda gördün mü? Bir sefer yürüyerek gördüm. 2 seferde böyle arabada gördüm. Birinde yatakta gördüm. Yatak çok güzeldi. Yatak o kadar bir parlıyordu ki. Dedim ki bu yatak ne kadar güzelmiş böyle dedim. Konuşmadı, hiç seslenmedi. İhtiyaçlarını görmüştüm, hiç seslenmedi. O yatakta yatıyor. Tertemiz, nur gibi bir yatağı var. Gençlik yıllarınız nasıldı Müzeyyen teyze? Gençlik yıllarım prenses gibiydim. Tek kızıdım, çok sevilen sayılan bir kişiydim. O elinizdeki Rıfat amcayla evlilik yüzüğünüz mü? Bu mu? Onu. Onu hala çıkartmamışsınız. Öyleken çıkarsınlar. Öyleken çıkarsınlar. Genç olsa da sorsaydınız keşke. He. Bu beni istedi, çok istedi. Ben korkuyordum biraz. Ben yanaşmadım. Anneme demiş ki seni de görsün kızım, beni de görsün. Annem feşliydi. Babamın ayağı yoktu. Daha hangi birini söyleyeceğim? Orada çektim. Gelip gidenim de çoğudu. Babam diz çeker, kırık sarar, iş yapardı. Hep hizmetini ben yapardım. Sonra bana devretti. Ondan herifi 30 sene besledim. 40 sene diz çektim. 30 sene kırık sardım, 50 sene inne vurdum. Köyde sağlık ocağı yoktu. Serim takardım, inne vururdum. Babam apseleri açardı. Çocuk doğum yapanların ağam boşanmadı mıydı? Göğsü şişerdi. Babam yarardı, ben temizlerdim. Kalçalara inne vururlardı, şişerdi. Babam açardı apseyi, ben temizler 8-10 gün oraya fitil salardım. Herife de baktım, babam öldükten sonra her şeyini bana bıraktı. 30 sene herifi geçindirdim. Ne yapacağım? Şimdi de ben onun aylığını yiyorum. Devir daim yaptık. Bir gün Bağkur'u yükseltmiş. İlaç almaya gitti. Bizim orada yakın Topaklı var, 5 kilometre. Orada eczane var, bizde eczane yoktu. Eczanede ilacı vermemişler. 20 lira borcun var, onu yatırmadan ilacı veremek demişler. Bir de ilacını alamamış, geldi dedi ki, ilacı alamadım dedi. Niye alamadın dedim. Param yok ki dedi. 20 lira yatacağımış dedi. Bağkur'a dedi. Bir 20 liraya alamadım dedi. Bulamadım, yoruldum dedi. Tamam dedim, sen gel dedim. Çıkarırdım. 1 sene sırtımda çıkarttım 2. kata. Aşağıda yatmasın, bulanmasın diye. Hangi birini söyleyeceğim sana?
Neyse yukarı çıkardım. Gene 2. katıdı. Babamın evinde kaldım 7 senede. Asansör yaptırdım oraya. Kardeşlerimden ondan bundan para aldım. Bayağı pahalıya yaptırdıydım. O zaman 3,5 milyara çıktı. İyi paraydı. Asansörüyle bunalmasın taban katta yatıp da diye. Allah orada kavuştursun. Bura bitti gayrı. Bura bitti. Teyzemin kuvası olur. Minibüs şoförü var. Avanos'a müşteri götürür getirir. Dedim ki ikindi oldu mu kahvenin önüne gider. Arkadaşları başına toplanır arabayla. Bunu götür minibüsçiye ver. Yusuf şu paramı yatır. İlacı alamadım diye oğlan yatırsın dedim. Vermiş. Para eksik ya 20 lira. Üstüne de para bulamadık. Oğlan yatırmış. Git dedim. Giriyor ikindileğine oğlan geldi. Mahpuzunu al. Oğlan ne diyecek sana dedim. Rifat amca demiş. Paranı yatırdım. Mahpuzunu al. 20 lira borcun var bana demiş. Öyle deyince tamam Yusuf demiş. Sen dedi benden akıllısın dedi. Hiç aklıma gelmedi dedi. Gittim ilacımı aldım dedi. Allah senden razı olsun dedi. Ertesi gün bir diş geldi. 20'ye çekerdim dişi. Hemen eline verdim. Götür şu adamın borcunu ver dedim. Allah diyen kulun Allah daratmaz. Ailem günlüğüm de yoktu, gelirim de yoktu ama acacık kalmadım. Benim de öyle bir ahlakım var. Elimde değil. Sen getirin buna yediririm, bu getirir şuna yediririm. Ertesi gün bir daha gelir. Böyle bir durum işte. Ne yapalım? Allah razı olsun Müzeyyen teyze. İşiniz rast gelsin. Allah razı olsun. Ömrünüze bereket. Yalan yanlış konuştuysam ne olayım deseydim affetsinler beni. Olmazsa olmaz zannettiğiniz dükkanların içinde öleceksiniz. Bu işi bitirmezsem mahcup olurum zannettiğiniz atölyelerin içerisinde son nefesinizi verip gideceksiniz. Gençliğin de gidecek. Aldığın tatlar da gidecek. Heyecanın da gidecek. Tek tek gideceksin. Binanın taşları gibi her gün dökülüyorlar. İstesen de istemesen de. Allah aşkına o gün geldiğinde sizi, bizi ne kurtaracak? Bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab. Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.